Pemirsa, PAM Bandarmasih memastikan pelayanan wan distribusi banyu barasih salawas libur Natal wan Tahun Baru berjalan dengan lancar. Karena dari sisi kesiapan operasional, ketersediaan sarana wan prasarana sudah lengkap, termasuk bahan-bahan gasan maulah banyu sudah tersedia sampai tahun depan. PAM Bandarmasih memastikan pelayanan wan distribusi banyu barasih selawas libur Natal wan Tahun Baru berjalan dengan lancar. Karena dari sisi kesiapan operasional, ketersediaan sarana wan prasarana sudah lengkap, termasuk bahan-bahan gasan maulah banyu sudah tersedia sampai tahun depan. Bahkan gasan produksi, transmisi, distribusi wan pelayanan sudah disiapkan masing-masing bidang. Demikian dipadahkan Direktur Umum wan Pemasaran PAM Bandarmasih Saharani, wayah ditakuni baisukan Senin 23 Desember 2024. Saharani memadahkan, jam pelayanan di kantor pusat PAM Bandarmasih mengikuti sesuai dengan kalender pemerintah, sehingga tanggal 25 wan 26 Desember 2024, bagian pelayanan tutup, kembali buka di tanggal 27 Desember 2024. Untuk mengantisipasi terjadinya nang kada diinginkan nang kaya kebocoran ataupun gangguan lainnya, PAM Bandarmasih, ujar Saharani, menyiapkan enam buah mobil tangki banyu supaya pelanggan tetap bisa mendapatkan banyu barasih. Ya, jadi kalau alam kan kita tidak bisa menduga ya, misalnya terjadi sesuatu yang tidak kita inginkan ya sebenarnya. Itu dari kesiapan mobil tangki pun kami sudah standby sebanyak enam buah ya, yang ready itu untuk melayani pelanggan khususnya warga Kota Banjarmasin jika terjadi gangguan yang cukup berefek atau berimbas besar kepada pelanggan kita. Manajer TRD PAM Bandarmasih, Opile Muda, menyatakan tim gangguan banyu minum TRD akan selalu siap siaga jika ada gangguan distribusi banyu wayah Natal wan Tahun Baru. Pengawas wilayah wan penjabat TRD akan standby full 24 jam walaupun sedang libur untuk memastikan distribusi banyu tetap berjalan dengan baik. Opile Muda memadahkan, untuk memberikan kenyamanan pada pelanggan, maka tekanan distribusi akan ditingkatkan ke beberapa wilayah khususnya nang berada di ujung jaringan. Nah, selain di apa yang kami lakukan di Nataru ini, tim kami sudah solid ya, baik itu dari portal layanan 24 jam, walaupun kami libur tapi kami tetap bisa menerima aduan dari keluhan-keluhan pelanggan dan kami tindak lanjuti. Terkait dengan armada mobil tangki enam unit, itu sudah kami ready-kan dan terkondisikan untuk bisa melayani apa-apa yang diinginkan oleh pelanggan kita, baik itu terkendala dengan ada air macet ataupun giat-giat selama Nataru, selama itu di lingkungan wilayah Kota Banjarmasin, kami akan terus berupaya untuk memberikan pelayanan tersebut. Dan semua pejabat kami adalah HP itu on call 24 jam selama Nataru, bahkan kami sepanjang tahun sebenarnya ya, kami harus ready. Dan petugas kami pun yang terkena ini ya, harusnya itu libur, kami akan mintakan on piket ya, standby piket. 1 kali 24 jam itu ada kami buat jadwal untuk jadwal piket pelayanan armada mobil tangki tersebut.